kä kɛ mal. Wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruac banɛ liŋ ca lat ɣöö Salva Kiir Mayardit cɛ nɛy ti cop kɛ ŋuan kɛ SPLM-IO cɛ kɛ woc rɛy wec kä Rubkona County, kä Unity. Nɛmɛ ca jɛ lat, banɛ kulɛ wä rɛy lɛr mɛ naan lat kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö nhɔk kɔn ɣöö bi lɛri bi kɛn ɛ wä rɛy jɔam kiɛ gua̱a̱thdan go̱o̱r kɔn ɛ dee kɛ wä thi̱n. Nɛy ti cop kɛ ŋuan ca kɛ woc kɛ SPLM-IO, Salva Kiir Mayardit, rɛy wec kä Rubkona County, ɛ jɛn dan banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱rɛ bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ dee lɛr dee kɛn mal a cu guäthni tin kɔn tin go̱o̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci kuäär Salva Kiir Mayardit, jɛ lat ɛn ɣöö SPLM-IO, kiɛ nɛy ti kɔn ti la members kiɛ buɔ̱ndiɛn kiɛ nɛy ti kɔn la commissioner rɛy wec ɛn wi̱ni, kä kum mɛn dan ɛn pay cak ɛn cual kɛ ɛn ɣöö i̱ transitional government kiɛ kumɛ mal mɛn dan ɛn go̱o̱r kɔ bi mal bɛ ben kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö cɛ nɛy ti cop kɛ ŋuan cɛ kɛ woc rɛy wec ɛn wi̱ni kä Unity State, kä Nathir tɔ kɛ tin lät ala Nathir rɛy mal mɛn lat kɛ i̱ bi ben. Ɛn ruac ɛmɛ lat kɛ jɛ kɛ TV kiɛ television duŋ South Sudan. Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö cɛ wut mi cɔal i̱ Dhɔl Kɔriɔm Liŋ Laat cɛ gua̱a̱thdɛ cɛ jɛ moc kɛ ram mi cɔal kɛ James Clement Jul Dodor, ala ɣöö ɛ jɛ la commissioner ɔ rɛy wec kä Rubkona County. Kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti kɔ̱kiɛn ti ca gua̱thkiɛn gua̱c kɛ ji̱ SPLM-IO kɛn da̱ŋ rɛw kɛ nɛy tɔ̱. Ca lat ɣöö nɛnɛ, kä cɛ wut mi cɔal i̱ Stephen Galir Kuac la̱th gua̱a̱th kɔm ram mi kɛp gender, kiɛ gender, child and social welfare advisor, cɛ ram mɔ cɛ gua̱a̱thdɛ cɛ jɛ moc kɛ ram mi bia kuäär thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔ rɛy wec kä Unity State. Ca lat ɣöö cɛ ciek mi cɔal i̱ Regina Stephen Madiŋ Machut kɛnɛ ram mi cɔal kɛ Anok Abiar Wol Nhial woc kä cɛ gua̱a̱thkiɛn moc kɛ nɛy kɔ̱kiɛn kiɛ cɛ kɛ moc kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti lät kɛ gua̱thkiɛn. Ram mi cɔal kɛ ben ɣöö Rebecca Anidip Manyil kɛnɛ Elizabeth Stephen Cole, cɛ kɛ la̱th gua̱thnikiɛn kɛ nɛy ti kɔn tin ca woc kɛ nhiam. Ci Salva Kiir ram mi cɔal i̱ Benjamin Awol Malual kɛnɛ Pos Madit Dut Makuei lɛl la legislator kiɛ ji̱ ŋuɔ̱ni, kä cɛ Agat Col Obaŋ Mayi kɛnɛ Acol Marial Dɛŋ la̱th la naath tin kɔn tin lät kɛ kui̱ ŋuɔ̱ni, kä kɛn nɛy tin kɔn tin ruac kɛ kum mɛn go̱r kɛ i̱ dee wä lät la Transitional National Legislative Assembly kiɛ TNLA. Kɛn nɛy tɔ̱ kɛn nɛy tin kɔn tin cɛ kuany kä kɛ kɛn nɛy tin kɔn tin cɛ woc. Kɛn nɛy ti kɛn diaal ca lat ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la ji̱ SPLM-IO rɛy wec ɛn wi̱ni, kɛn nɛy ti kɔn kiɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kɔn cɛ gua̱thkiɛn cɛ gua̱c cɛ kɛ woc cɛ kɛ fire kiɛ cɛ kɛ woc kä cɛ gua̱thkiɛn cɛ kɛ moc bä kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ jɛ lɛr da̱ŋ ni yɛl ŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuan nɛy kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut luäŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.